Vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na dua tiko kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mister Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Eratou sa tauri tiko vakavesu ena gauna oqo mai na siteseni ni ovisa mai Lautoka o iratou na ilawalawa ka ratou tauyavutaka na isoqosoqo na Ra Sovereignty Christian State. Eratou lewe 16 na lewe ni koro mai Rakiraki ka wili kina e lewe tolu na kena turaga, ka ratou beitaki ena cala ni via vorata na matanitu kei na vakavurea na veicati ni lewe ni vanua ena matana levu. Eratou na tauri tiko ga vakavesu na ilawalawa oqo me yacova na gauna me na qai rogoci kina na nodratou kisi ena mataveilewai mai Lautoka ena mataka. Erau curu bibi tiko ena gauna oqo e rua na turaga ni oti na nodrau a mavoa ena Tavewa Avenue mai Lautoka ena mataka edaidai. Ena gauna oqo e se sega tiko ni matata na itukutuku ni veika e mai yaco oqo. Ia e tauri rawa na itukutuku mai na tabacakacaka ni ovisa ni rau a vodo tiko na rua oqo ena dua na motoka ka draivataka tiko e dua na turaga yabaki 45 kei na dua na nona itokani yabaki 25. E a qai tubu e dua na veiba katakata ena loma ni motoka ka ratou vodo tiko kina na ilawalawa oqo ka qai mai yaco kina na vakacalaka oqo. Se tomani tiko na kena veivaqaqai. E se vaqarai tiko ga ena gauna oqo na tagane ka kucuva na gone yalewa yabaki 9 mai Nakasi ena yakavi ni siga Tusiti. Tukuna o turaga ni ovisa Henry Brown ni ratou sa vaqara tiko e lewe 40 na ovisa ena veivanua eso e voleka ena vanua ka yaco kina na kucu oqo. E kerekere tiko o Brown kevaka e dua e tiko vua e dua na itukutuku ka na rawa ni veivuke ena nodratou veivaqaqai me na veitaratara ga yani ena siteseni ni ovisa mai Nakasi. Era vakanomodi me 30 na sekodi na lewe ni palimedi na mataka edaidai me ra masulaka kina na gone yalewa ka mai vakayacori vua na itovo lolovira oqo kei na nona matavuvale. Ki na qito, e namaki tiko me dua na qito kaukauwa ena vakarautaka na timi ni Maori All Blacks ena gauna erau na sota kina kei na timi ni Vodafone Flying Fijians ena mataka. E tukuna o John McKee ni dina mada ga ni tiko ena nodratou malumalumu na cauravou, ia eratou na solia na nodratou igu ena vuku ni kena sagai me na rawati na qaqa. Erau na calidi tiko na timi e rua oqo ena 3 na kaloko ena yakavi ni mataka. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Noda vata kalougata. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Samueli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.